I'm starving. Let's get something to eat. I'm starving. මට හුඟක් බඩගිනි. මොනවා හරි දෙයක් කන්න ගමු. I'm starving. That smells so amazing. That smells so amazing. I'm starving. ඒ සුවඳ නම් මාරම හොඳයි. හුඟක් සුවඳයි. ඒක මගේ බඩගින්න අවුස්සනවා. මෙන්න මේ වෙලාවට කියන්න පුළුවන් වචනයක්. That smells so amazing. I'm starving. I'm starving after school. I'm starving after school. ඒ කියන්නේ ඉස්කෝලෙන් පස්සේ මට හුඟක් බඩගිනි. ගොඩක් වෙලාවට අපි ඉස්කෝලේ ගිහාම හුඟක් බඩගිනි දැනෙනවනේ දරුවන්ට සෙල්ලම් කරලා පාඩම් කරලා. අන්න ඒ වෙලාවට කියන්න පුළුවන්. I skipped my breakfast, so I'm starving now. I skipped my breakfast, so I'm starving now. So don't say very hungry. Next time try this instead.